Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Aujourd'hui, 29 mai 2025, les chrétiens du monde entier célèbrent l'Ascension. L'Ascension a lieu 40 jours après la Pâque, la fête qui commémore la résurrection de Jésus-Christ. Selon la foi chrétienne, après être ressuscité, Jésus est resté 40 jours sur la terre et est apparu plusieurs fois à ses disciples. L'Ascension marque donc le moment où Jésus quitte la terre pour retourner au ciel sous les yeux de ses disciples. C'est la première fois qu'il le voit physiquement. C'est la dernière fois, pardon, qu'il le voit physiquement. Cette fête annonce aussi un autre événement important pour les chrétiens, la Pentecôte qui a lieu 10 jours après l'Ascension et qui symbolise l'arrivée du Saint-Esprit sur les disciples. Enfin, pour les chrétiens du monde entier, l'Ascension est un signe d'espérance car elle représente la promesse d'une vie éternelle auprès de Dieu. Une délégation gouvernementale a rencontré les responsables de la communauté islamique et des chefs coutumiers, selon un communiqué du ministère de l'administration du territoire en date d'hier. Cette rencontre faisait suite à la diffusion sur les réseaux sociaux de messages de haine et de division, notamment dans certaines vidéos de prêche après la journée des coutumes et traditions du 15 mai dernier. Le ministère a dénoncé ces contenus comme de menaces à la cohésion sociale et au vivre ensemble. Il a appelé à plus de responsabilité dans les prises de parole publique et au rejet du radicalisme. Il a également rappelé que les discours haineux seront sanctionnés par la loi, tout en réaffirmant son engagement à garantir la liberté de culte pour tous. Le gouvernement burkinabé a adopté un nouveau décret pour mieux organiser la gestion de péages sur les routes bitumées à l'intérieur du pays. Ce texte remplace un ancien décret datant de 2010 et introduit plusieurs nouveautés. Les tarifs pour les poids lourds sont désormais calculés en fonction du nombre d'essieux. Les catégories de véhicules soumis au péage ont été redéfinies pour moderniser la gestion. Des dispositions sont prévues pour les usagers qui endommagent les installations et le ministère de la Sécurité est désormais impliqué dans la gestion avec un rôle de soutien des forces de l'ordre. Il est important de noter que les tarifs de péage restent inchangés pour les véhicules légers, camionnettes, motos et tricycles. Enfin, le ministère de l'enseignement de base, de l'alphabétisation et de la promotion de langue nationale, Jean-Jacques Sosthène Dingara, et celui de l'enseignement secondaire et de la formation professionnelle et technique, Dr Boubacar Savadogo, ont présenté hier à Ouagadougou, lors d'une conférence de presse, le point de l'organisation des examens scolaires 2024-2025 pour le post-primaire et le secondaire. Cette année, plus de 366 000 candidats sont enregistrés pour les examens du BEPC, BP, CAP et du baccalauréat. Les épreuves sportives entamées le 5 mai dernier s'achèveront avec celle du baccalauréat le 31 mai 2025. Quant aux épreuves écrites, elles commenceront le 3 juin de manière échelonnée et prendront fin le 17 septembre. En raison du contexte sécuritaire lié à la lutte contre le terrorisme, certains candidats ont dû être déplacés ou changer de centre d'examen. Le ministère de l'Enseignement a également précisé que 18,2 milliards de francs CFA ont été mobilisés pour l'organisation de ces sessions. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Sidiki Kabré. Au revoir. Saban TV getba pusi la barku so kiba kuisa wakati la woto ti lem pantaba pipi na wulga yam tia runda dara mekiu da sama pisi la we la catholique ting tin ba gilli nyak ya anan tin ga san ya ne ajidi sun wan libir sa sen woto ne reme paka logra pina da la rundo woto no dile wulga dam ti san kin wala kritin ba poka wulga dam me tibson vuga abres pa san ya ne yu pa ne san ne rasam pina se ting jugu yawle anan ton woto ne an libedil ya wakato chrétien ba sẽn tẽeg wakat buud fãa leb yaa wakat me b sẽn tũud dẽ n pʋʋsdẽ la b kotẽ zamana na tõog n gãn baane tẽ ned fãa tẽeb na tõog n paase dille b rũndã raara wotone wã wilgdãmba tɩ chrétiendba buud toor-toora b naaga taaba n na n kẽ tẽeb pʋgẽ la b kẽ pʋʋsg pʋgẽ n na yeel n tõoge tɩ zamana tõog yolse la sẽn wa n tɩ yɩɩda n paas sã n ya ne tẽebã pãng wotone. D na wilga yãmb tɩ Burkina Faso gouverneur ad b sɛga sã n yaa ne Moyemba Sulli kẽng ninga me tɩ yaa sẽn tũudi a ne koees sẽn yit sã ne réseaux sociaux rãmbã zugu ra tɩ internet zug sõm pa zemse. Yaa ne tɩ Burkina Faso ministre ning sẽn geta kãdensã yella b sẽn lagm sɛg sã n yaa ne Moyemba Sulla, b wilgame tɩ koees ninsã sẽn zẽgsda a yaa koeese sẽn pa wat ne waoor Burkina Faso ka ne tɩ bala sã n gese internet zugu koees buud lagm zẽgsdame sẽn tũud me wã kiirã sẽn piila a nus n yãke n gom rog mike kʋdemde Burkina Faso kaane wã. Dɩl ministrã wilg n bala tɩ bãmb sũur pa noome ne koeesã sẽn lagm n zẽgsd wotone tɩ yaa sẽn na yɩl n tõoge n dẽgem dĩinsa a taaba. La sẽn wa n tɩ yɩɩda, ministrã wilg n ba tɩ wakat kãnga segrame tɩ ned fãa modgda sã n na n zẽ koɛɛga bɩ a yɩ koɛɛga sẽn na n tõoge n lagm Burkina Faso nin-buiidã ne taaba n na n tõog tɩ wʋm taab wa la ned fãa zãag n menga a ne koeese sẽn pa sõma. Dɩlle ministrã wilg n bala tɩ rasem sẽn wat ne sẽn sɩngd masã ned sẽn lem yɩ wa koe bãmba buudu b na n tõog dɩka sɩbgr buudu n taasba tɩ bala Burkina Faso kaane sor kõome tɩ ned fãa segde n tũ dĩn ninga sẽn data. D kell n paada ne Burkina Faso gouverneur tɩ wakat kãngã na wilgame tɩ Burkina Faso ra gouverneur rɩka noore b sẽn boond tɩ décret wa tɩ pʋgẽ beene yaa sẽn na yɩl n tõog n yɩ sabab n gesã ne sora zut kẽna péage rãmbã pʋsẽ wã yelle la yaa sẽn tũud ne zaame ministre rãmbã rãmba pʋgẽ sɛka pʋgẽ me la no-kãngã sẽn yi wa. B wilgame tɩ décret paala sẽn na rɩk wotone ra dɩ tɩ noorã sẽn dɩka yaa me tɩ b na n paasa ligd bilfu sã n yaa ne mobile bɛda sẽn kẽnd ne péage yaoob wɛɛngẽ la bũmb sẽn be bala. B wilgame tɩ mobile bõonega b sẽn boond tɩ petit catégorie rãmbã bãmb ket n paada sã n yaa ne b zĩigẽ wã la tɩ bãmb ligda b pa paas bũmbu. La sẽn wa n tɩ yɩɩda yaa mobile bɛd-bɛda sẽn wokd sã n ne tɩ bɛda yaa bõmba la b na n lagm n paas bil bilfu sã n yaa ne péage yaoob pʋgẽ. Ministra kell n kẽnga taoor wilg tɩ sẽn maan wotone me yaa sẽn na yɩl n tõoge n paas na yɩl n tõog n paas sɩd fãnta n ges sã n yaa ne soya manegr yelle. Dɩ la yel-kãngã me n kɩt tɩ wa kẽ wotone wã la b wĩmba tɩ bãmb tika sã n yaa ne nin-buiidã wʋmde n na n yɩl n bala tɩ no-kibaar kãnga a tõoge n kẽnd wa sẽn segda. Wakat kãng tɩ ministr ning sẽn geta sã ne karenga yelle ad bãmb me sega kiba kɩdba yaa sẽn na yel n tõoge n wilg rõnda yʋʋmda kamba bãngr kaset sɛba baoobo ra tɩ b l'examen rãmbã sẽn na n kẽnd to-to. Dɩla ministra Bubakar Savargo wilg n bala tɩ sã n ges wala rõnda yʋʋmda wotone wã ad yaa karen-biisã ka tɩ ka yaa karen-biis tus ka tɛk wotone n na n tõog kẽ sã ne bãngrã kaset baoob pʋgẽ sẽn wa n tɩ yɩla BEPC wa, BEP wa, kapa n leb n paas sã n yaa ne baccalauréat wa. Dɩ la b wilg n bala tɩ yĩn wɩsgra tʋʋma bãmb sɩnga me wã kiuurã sõma a nus n dooge n na n tãag me wã kiuurã sẽn pistã la a yembre ra tɩ ra yɩta la yel-kãng na n sa wotone. B wilgame tɩ sã n ne gʋlsga b sẽn boond tɩ épreuve écrite yẽ na n sɩnga juin wã kiuurã sõma tãabo n tɩ tã septembre kiu rasem 15 wotone. Dɩ la b wilgame tɩ sẽn yel-kãngã me sẽn rõneg wotone wã yaa sẽn tũud ne tãnsoab wẽnsã sẽn namsd Burkina Faso kaane wã yaa rẽ na yɩ sabab me tɩ karen-biis sãnda b pa tõog wotone n na n tõoge n kẽng sã n yaa ne l'examen rãmbã zĩisẽ yaa rẽ me n yɩ sabab tɩ b rõneg wotone wã. Ministrã kell n kẽnga taoor n wilgi tɩ ligd sẽn na n dɩk n kẽng sã n yaa ne tʋʋm kãngã pʋgẽ a na n taa milliard 14 tõnd seefa wa ligdi tɩ fãa yaa sẽn na yel n tõog yɩ sababu tɩ karen-biisã bãngr kaset sɛba baoobo a tõoge n tũ wala sẽn segde la sẽn wa n tɩ yɩɩda bãanem pʋgẽ. Saban TV yet baad pʋɩsda bar kʋsgo tɩ bao sẽn da be nug yiibã kãngã tɩ tõe n yak n pʋ ne yãmb la woto.